Cześć! Witajcie w moim kolejnym vlogu. Dzisiaj witam Was ze Szwajcarii. Jak już wiecie po poprzednich moich vlogach, w Szwajcarii mieszka moja mama, dlatego też tutaj jestem, odwiedzam ją i przy okazji zwiedzam i podziwiam piękne widoki. Jest to moja druga wizyta w Szwajcarii w tym roku. Za pierwszym razem byłam tutaj z Erykiem, z moim 4-miesięcznym synem, a tym razem jesteśmy z całą rodziną, czyli z moim synem i moim mężem Dominikiem. Moja podróż, to znaczy nasza podróż do Szwajcarii, tym razem wyglądała troszeczkę inaczej, a nawet bardzo inaczej, jeżeli mogę to tak ująć. Za pierwszym razem leciałam samolotem sama z moim synem. Nagrałam o tym filmik. Jeżeli macie ochotę go obejrzeć, to serdecznie zachęcam. Tym razem nasza rodzinna podróż jest trochę dłuższa i wygląda zupełnie inaczej. Swoją podróż rozpoczęliśmy oczywiście z Wielkiej Brytanii. Leciliśmy samolotem do Polski. Zobaczcie, jakie bagaże ze sobą zabraliśmy i co do nich spakowaliśmy. Zabieramy ze sobą 3 podręczne plecaki. Tutaj są nasze podręczne bagaże, mój plecak, plecak Eryka i plecak Dominika, nosidełko, to, które zabrałam ze sobą również do Szwajcarii, plecak też ten sam, który wzięłam do Szwajcarii. Bierzemy też 2 duże walizki. Tutaj mam lekarstwa, jakieś prezenty, kosmetyczkę, ubrania, szczoteczki, czyli standardowo. Zabieram ze sobą książkę Barbary O'Neill Sustain Me, plus jakieś czasopismy do czytania. Dominik też oczywiście wziął ubrania, to znaczy ja spakowałam nas, więc spakowałam mu ubrania, spakowałam również masażer, bo ma problemy z kręgosłupem. I tak wygląda właśnie nasza walizka. Tutaj mamy rzeczy Eryka. Spakowałam 2 Aptamile w paczce, której wysłaliśmy do Polski. Mam 4 dodatkowe, mleka modyfikowane, chusteczki z water wipes, pampersy do opływania. Oczywiście nie może zabraknąć dzbanka do mieszania mleka. Mam też szczotkę do mycia butelek, która jest taka duża i tutaj jest dodatkowo taka mała. Tutaj mamy też taką małą szczoteczkę do mycia. Zabawki, ulubione przytulanki, książki edukacyjne. Tutaj jest jedna część ubranek. Ubranka spakowałam w osobne worki, żeby łatwo było wszystko znaleźć. Tutaj mam popakowane osobno śpiworki, bieliznę, śpioszki, wszystko tutaj mam. Oczywiście sterylizator i podgrzewacz w jednym. Tutaj mam wszystkie kosmetyki i rzeczy toaletowe. Zabieram to samo, co zabierałam ze sobą do Szwajcarii, kiedy lecieliśmy, więc nie będę Wam tego wszystkiego pokazywać. Jeżeli macie ochotę, to obejrzyjcie sobie mój poprzedni filmik. Do torby podręcznej Eryka również spakowałam te same rzeczy co do Szwajcarii, więc jeżeli macie ochotę, podlinkuję filmik z wszystkimi rzeczami, które spakowałam dla Eryka w podróż samolotem. Oczywiście smoczek na wstążce, żeby nie zgubić. Uważamy, że jest to bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ zakładam sobie ten smoczek na szyję bądź na rękę i daję Erykowi. Ta wstążka jest dość długa, jak widzicie, żebym mogła ją mieć na szyi i bez problemu dać Erykowi do buzi, żeby nie było jakiegoś takiego ciągnięcia z mojej strony i ze strony Eryka, żeby miał 100% komfortu. Plecak termiczny, tak samo jak ostatnim razem, ponieważ Eryk dalej pije mleko modyfikowane na reflux. Tu mam jego zabawki, zabrałam jego ulubioną maskotkę, nie brałam jej do Szwajcarii. Chciałam pokazać, że tym razem wzięłam dodatkowe zabawki, żyrafy, które Wam pokazywałam w poprzednim odcinku i gryzaczki, więc nie będę tego wszystkiego wyciągać. Tu w woreczku mam spakowaną pieluszkę, taką do wytarcia, jeżeli Erykowi się uleje albo po prostu będzie potrzebna mi, żeby coś wytrzeć. Naszym głównym celem podróży było oczywiście przedstawienie naszego syna rodzinie mojej oraz rodzinie Dominika.
Jak już wiecie z poprzednich moich vlogów, moja mama poznała Eryka dużo wcześniej, już na początku, ponieważ odwiedziła mnie zaraz jak urodziłam, to znaczy przyjechała do mnie w dzień, kiedy urodziłam Eryka i pomagała mi przez pierwsze 2 tygodnie życia mojego syna. Mama Dominika też poznała Eryka wcześniej, ponieważ przyjechała do nas w odwiedziny. Kolejnym powodem, kolejnym celem naszej podróży do Polski było wyrobienie obywatelstwa polskiego dla Eryka oraz paszportu. Jeżeli będziecie ciekawi, jak wyrobić paszport i obywatelstwo w Polsce, bo tutaj, nie ukrywam, było kilka przeszkód. Sprawy urzędowe w Polsce, załatwianie spraw urzędowych w Polsce troszeczkę się poprawiło, na plus oczywiście, od tego, co było w Polsce, kiedy ostatni raz załatwiałam jakieś większe sprawy w urzędzie. Było to około 9-10 lat temu, ale niestety z przykrością muszę powiedzieć, że dalej są problemy, dalej trzeba chodzić od pokoju do pokoju i prosić się i załatwiać i pokazywać. Naprawdę jest to troszeczkę uciążliwe, delikatnie mówiąc. W Anglii sprawy urzędowe załatwia się o wiele lepiej. Jeżeli będziecie chcieli, żebym Wam opowiedziała, czy też porównała, jak wygląda załatwianie urzędowych spraw w Polsce i w Anglii, dajcie znać, bo bardzo chętnie Wam o tym opowiem, ale nie teraz, bo ten vlog jest o naszej podróży, naszych wakacjach, a nie o sprawach urzędowych. Kolejnym i ostatnim celem podróży do Polski był chrzest Eryka. Tak, wiem, będziecie teraz wypisywać negatywne komentarze, ponieważ to powinna być decyzja mojego syna, czy on chce być w wierze chrześcijańskiej, tak jak ja, czy nie. Ale ja podjęłam taką decyzję, mój mąż się na to zgodził, dlatego nie ma tutaj żadnej dyskusji. To była moja decyzja, mój mąż się na to zgodził, także jeżeli chcecie komentować, to komentujcie, ale to jest moja decyzja. A teraz zobaczcie kilka filmików z chrztu mojego syna. Podczas wizyty w Polsce spędziłam również swoje urodziny. Moja mama zawsze uczyła mnie, że urodziny to jest wyjątkowy, taki specjalny dzień. Zawsze, kiedy moja mama oczywiście była w domu, kiedy byliśmy dziećmi z moim bratem, mieliśmy taki czas dla siebie, nic nie robiliśmy w domu, nie mieliśmy żadnych obowiązków. Mogliśmy robić praktycznie to, co chcemy, oczywiście z umiarem, ale był to taki naprawdę wyjątkowy dzień, tak jak powiedziałam. Niestety nie wszyscy w mojej rodzinie traktują urodziny jako dzień specjalny, dlatego też w Polsce nie był to jakiś super wyjątkowy dzień, ale mój mąż go bardzo umilił, kupił mi wspaniały tort, zobaczcie. W ten dzień przejął on większość obowiązków i zajmował się Erykiem, żebym miała troszkę czasu dla siebie. Zapomniałabym. Ostatnim celem naszej podróży były urodziny mojego męża. Zorganizował sobie urodziny w przepięknym miejscu. Pokażę Wam zaraz kilka ujęć.
Tutaj są domki na drzewach, po tej stronie 2 i po tej stronie też 2. Piękna roślinność. Tu idziemy dalej i mamy chatki na drzewie. Park linowy. Myślę, że o tym miejscu warto nagrać osobny odcinek, także postaram się to zrobić. Pierwszym miejscem podróży do Polski była Bielsko-Biała. Odwiedziliśmy mamę mojego męża. Spędziliśmy tam 5 dni. Spędziliśmy tam również naszą 4. rocznicę ślubu. Po wizycie u mojej teściowej pojechaliśmy na około 1,5 tygodnia na Podkarpacie do miejsca, w którym się urodziłam i wychowałam, czyli do Kolbuszowej. My jesteśmy już w Kolbuszowej Dolnej, w mojej rodzinnej wiosce, w której się wychowałam. Podróż z Bielsko-Białej zajęła nam jakieś 4 godziny, bo wiadomo, z dzieckiem trzeba było zrobić postój, nakarmić, przebrać, więc trochę to zajęło. Jest piękna pogoda, słoneczko, jak możecie zobaczyć. Świeci mi w twarz, niestety zapomniałam swoich okularów. Na 14 miałam do dentysty, więc od razu pojechaliśmy do dentysty. Jak już zrobiłam to, co miałam zrobić, to pojechaliśmy do mnie do domu. Wszyscy oczywiście przywitali Eryka. A teraz idziemy z Erykiem na krótki spacer po okolicy. Jest już on po swojej 3. drzemce, teraz robię mu 3 drzemki i później już idzie spać. Także o 20 czasu polskiego, 19 czasu angielskiego będzie już spał. Przeszliśmy już z 4 drzemek na 3 drzemki. W sumie rozpoczęłam już ten proces w Szwajcarii, jak byliśmy na wakacjach u mojej mamy, ale jak wróciliśmy od mojej mamy, to Eryk jeszcze potrzebował czasami 4 drzemek. Teraz już oficjalnie jesteśmy na 3 drzemkach. Pierwszą drzemkę ma około godziny 9 czasu angielskiego. Na chwilę obecną te drzemki się nam sprawdzają. Długość jego drzemek jest to pomiędzy pół godziny a godzinę 30. To wszystko zależy, czy śpi sam, czy jest to tak zwana contact nap. Jeżeli śpi u mnie na klatce piersiowej bądź na Dominika klatce piersiowej, te drzemki są dłuższe. Ostatnio mieliśmy rekord. Eryk spał sam w łóżeczku godzinę 37 minut. Zazwyczaj śpi w łóżeczku 30 minut, 40-45 maksymalnie. Czasem, jeżeli widzę, że jest bardzo zmęczony, a budzi się po 30 minutach spania samemu w łóżeczku, to biorę go jeszcze na chwilę na klatkę piersiową i robię mu jeszcze dodatkowe takie 30 minut contact nap. Jeśli chodzi o ilość zjadanego pokarmu, czyli mleka modyfikowanego, potrafi już nawet zjeść 1,100 litr, 150 nawet się zdarza. Teraz, jako że jesteśmy w nowym miejscu, nowi ludzie, trochę stresu, wiadomo, nerwów, podróży, je troszkę mniej, ale w domu zawsze przekracza 1 litr. Zatrzymaliśmy się na tydzień u moich dziadków. 1 dzień spędziliśmy w miejscu, gdzie Dominik miał urodziny. Następnie wynajęliśmy sobie apartament w Kolbuszowej, gdzie spędziliśmy kolejne dni. Po wizycie na Podkarpaciu pojechaliśmy do Wrocławia, gdzie spędziliśmy 2 noce. 1 dzień spędziliśmy w zoo. Tak wiem, są zwolennicy i przeciwnicy zoo. Ja jestem przeciwnikiem, jednak poświęciłam się i pojechałam tam dla mojego syna, który był przeszczęśliwy, widząc wszystkie zwierzęta. Zobaczcie sami. Zoo we Wrocławiu jest bardzo ładne. Jest bardzo dużo zwierząt, jednak niektóre zwierzęta mają bardzo mało miejsca, co naprawdę jest bardzo smutne. Osobiście uważam, że
zwierzęta powinny być w swoim naturalnym środowisku. Ale to tylko moje zdanie. Eryk właśnie wstał, więc wybaczcie za te dodatkowe dźwięki w tle. Po wizycie we Wrocławiu zatrzymaliśmy się w Zgorzelcu. Zrobiliśmy to dlatego, że źle zarezerwowałam nocleg. Powinniśmy tam zostać 3 noce, a nie 2. Nie udało się mi niestety przedłużyć tego miejsca, w którym byliśmy we Wrocławiu, ponieważ było już zajęte, więc stwierdziliśmy, że pojedziemy do Zgorzelca. Z tego względu, że naszym ostatnim celem, naszym ostatnim miejscem podróży jest Szwajcaria. Bo właśnie teraz jestem w Szwajcarii, jak już wspomniałam. I postanowiliśmy, że ze Zgorzelca będzie o wiele bliżej. Z Wrocławia do Zgorzelca było 2 godziny, a później ze Zgorzelca do Szwajcarii, do Amfolten 8 godzin. W Zgorzelcu zatrzymaliśmy się w małym hotelu przy autostradzie. Pojechaliśmy tam tylko i wyłącznie dlatego, żeby Eryk mógł normalnie spać w normalnych warunkach. Ze Zgorzelca wyjechaliśmy około godziny 21, jakoś po 21. My zaraz kończymy naszą wizytę w Polsce, wyruszamy samochodem do Szwajcarii, także czeka nas około 9 godzin, 8 godzin do miejsca docelowego, czyli tam, gdzie mieszka moja mama. Ja jestem gotowa do spania po prysznicu, ponieważ jedziemy w nocy. My już spakowani w aucie. Ja jestem ubrana jak do spania, bo tak jest najwygodniej w taką długą trasę. Eryk prawie śpi. Został nakarmiony, umyty, przebrany. Mam nadzieję, że prześpi prawie całą trasę, albo nawet całą. Jesteśmy gotowi na całą trasę, mamy gorącą wodę, butelki z mlekiem. Wszystko jest, także jedziemy. Podczas podróży z Polski do Szwajcarii zatrzymaliśmy się tylko 2 razy. Jeden raz na karmienie, na zmianę pampersa oczywiście. Na kolejny postój zatrzymaliśmy się na granicy austriacko-szwajcarskiej, ponieważ chcieliśmy się dowiedzieć, czy Eryk potrzebuje pieczątki w paszporcie. Eryk ma paszport brytyjski, jak już wiecie. Wyrobiliśmy mu obywatelstwo polskie, tak jak już wspominałam, i paszport również, ale niestety czas oczekiwania jest dużo dłuższy niż czas oczekiwania w Anglii, dlatego też nie udało nam się odebrać paszportu. Odbierzemy go podczas kolejnej wizyty w Polsce. Mając paszport brytyjski, mając obywatelstwo brytyjskie, osoby, które podróżują po Europie, po krajach Unii Europejskiej, za każdym razem, kiedy wjeżdżają i wyjeżdżają z danego państwa, potrzebują mieć w paszporcie taki stempel, pieczątkę i właśnie dlatego też zatrzymaliśmy się na granicy, bo nie byliśmy pewni, czy potrzebujemy pieczątki na wjazd do Szwajcarii. Powiem Wam tylko tak szybciutko, bo nie o tym jest ten filmik, że na lotnisku w Katowicach, kiedy przylecieliśmy z Anglii, mieliśmy małe problemy z paszportem Eryka, z pieczątką. Podczas pierwszej naszej podróży do Szwajcarii Eryk dostał pieczątkę wjazdu do Szwajcarii, a niestety nie dostał pieczątki wyjazdu. Ja o tym zapomniałam, to znaczy nie wiedziałam o tym, że powinnam się dowiedzieć, ale uważam, że tutaj błąd stoi bardziej po stronie służby celnej, po stronie lotniska, akurat wtedy w Basel, ponieważ powinni wiedzieć, że pieczątka jest potrzebna. Teraz już wiem, że trzeba, ponieważ mieliśmy bardzo duże problemy na lotnisku w Katowicach. Bardzo było mi przykro, jak zostaliśmy potraktowani na lotnisku w Katowicach. Opowiem Wam o tym w moim kolejnym odcinku. Opowiem Wam o moich przemyśleniach podczas pobytu w Polsce, co uważam, że zmieniło się w Polsce na plus, co niestety jest dalej na minus, oraz opowiem o naszych perypetiach na lotnisku. Ale przechodzę już do rzeczy. W Szwajcarii byliśmy około godziny 7 rano. Zajęła nam podróż oczywiście troszeczkę dłużej niż planowaliśmy, ale wiedzieliśmy, że będziemy musieli się zatrzymać.
I tak zatrzymaliśmy się tylko 2 razy. Uważam to za ogromny sukces. Muszę powiedzieć, że mam bardzo dzielnego i wytrwałego syna. Myślałam, że będziemy się zatrzymywać o wiele częściej, ale nie, tylko 2 razy, tak jak już powiedziałam. Cały ten wyjazd, to znaczy wyjazd do Polski, nazywam podróżą, wyjazdem i tak dalej, nie wakacjami. Wyjeżdżając do Polski nie uważam tego jako wyjazd na wakacje, ponieważ ja tam nie wypoczywam. Nie ma tam osoby, która mogłaby na przykład zająć się Erykiem, a ja mogłabym spędzić troszeczkę czasu sama. Nie mam na myśli cały dzień, ale chociaż na przykład godzinę czy pół godziny. Chyba większość osób, które jadą do Polski, nie wypoczywają tam. Jadąc do Polski załatwiam różne sprawy, które są jakieś tam niezałatwione, czyli tak jak już wspomniałam podczas tego pobytu, obywatelstwo dla Eryka, paszport dla Eryka, musieliśmy przetłumaczyć dokumenty na język polski z języka angielskiego, wizyta u dentysty, wizyta u lekarza. No niestety tutaj nie ma jakichś tam odpoczynków, fakt, odwiedzamy rodzinę, ale dla mnie nie jest to taki typowy wypoczynek. Wakacje to są raczej, nie wiem, wypoczynek na plaży, czy wyjazd w góry, a nie wizyta w Polsce. Teraz jesteśmy w Szwajcarii i teraz wypoczywamy. Ja i mój mąż mamy troszeczkę czasu dla siebie, spędzamy też czas z Erykiem, jeżdżąc w góry, zwiedzając miasteczka. Dominik teraz na przykład pojechał sobie na krótką wyprawę motocyklową, ja jestem z Erykiem, innym razem Dominik zajmuje się Erykiem, a ja spędzam czas sama. Moja mama też nam dużo pomaga. Oczywiście nie zostaję z nim całymi dniami, bo jest to mój syn. Osobiście uważam, że rolą rodziców jest wychowanie dzieci, a nie spychanie tego obowiązku na dziadków, co w Polsce jest dosyć częste, ale to moje zdanie. Każdy wychowuje swoje dzieci jak uważa. Ja zajmuję się głównie Erykiem z Dominikiem podczas pobytu w Polsce i w Szwajcarii, ale moja mama też nam sporo pomaga, na przykład karmi Eryka, czy my możemy gdzieś z Dominikiem wyjść sobie na kolację, a ona zajmie się nim na godzinkę czy 2. Także naprawdę mamy tutaj wakacje, mamy trochę czasu dla siebie. Pokażę Wam jeszcze kilka fajnych ujęć, fajnych zdjęć i filmików z Polski. Ze Szwajcarii nie, ponieważ nagram osobny filmik. Na tym momencie kończę tego vloga. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę Wam się podobał. Jeżeli macie ochotę obejrzeć inne vlogi z Anglii, ze Szwajcarii, to również serdecznie Was zachęcam. Jeżeli trochę mnie polubiliście i macie ochotę oglądać mnie dalej, to możecie zasubskrybować mój kanał, a ja się z Wami już żegnam. Miłego dnia, popołudnia bądź poranku, w zależności o której godzinie oglądacie tego vloga. Pa, pa!